L'héritage de la goutte Lina. Installez-vous bien. Aujourd'hui, notre voyage nous emmène très haut, au-dessus des nuages, dans le grand et moelleux royaume des nuages. Dans ce royaume vivait une petite goutte d'eau nommée Lina. Toutes les autres gouttes du nuage étaient claires, transparentes, légères. Elles aimaient faire des courses pour voir qui tomberait la première sur une fleur de tournesol ou dans un lac. Mais Lina était différente. Elle n'était pas claire. Elle était bleue, d'un beau bleu profond, comme les yeux de l'océan. C'était un secret. Lina avait honte de sa couleur. Quand elle se regardait, elle se voyait comme une erreur. Pourquoi suis-je bleue demandait-elle au vent. Toutes les autres gouttes sont parfaites pour les arcs-en-ciel. Moi, je suis trop foncée. Les autres gouttes ne disaient rien de méchant, mais elles ne jouaient pas beaucoup avec Lina. Elles pensaient que si une goutte bleue tombait sur une fleur, elle la rendrait triste. Alors, Lina restait souvent seule, au bord du nuage, regardant le monde d'en haut. Elle n'osait pas tomber, car elle avait peur de gâcher la couleur de la terre. Un été, le soleil a brillé si fort qu'il a asséché les rivières et les champs. C'était une grande sécheresse. Les fleurs étaient toutes molles, la terre craquait, et les agriculteurs levaient les yeux vers le ciel, suppliant le nuage de pleuvoir. Les gouttes d'eau claire sont tombées courageusement, mais elles étaient si légères que l'eau s'évaporait avant même d'atteindre la racine des plantes. Le nuage est devenu très triste. Nous ne sommes pas assez forts, a gémi le nuage. Nous n'avons pas le poids pour sauver la forêt. Lina a regardé le monde sec. Elle a vu une petite fleur mauve qui penchait tristement sa tête. Alors, elle a pris une grande décision. Elle a dit à voix haute : « Je vais y aller. Je ne suis pas claire, mais je suis lourde. Ma couleur me donne de la force. » Les autres gouttes l'ont regardée, surprise. Mais Lina n'a pas attendu. Elle s'est lancée dans le vide. Plic. Parce qu'elle était bleue et plus lourde, Lina est tombée plus vite que les autres. Elle a traversé l'air sec, elle a évité l'évaporation, et elle a atterri directement sur la petite fleur mauve. L'eau de Lina n'a pas rendu la fleur triste. Au contraire, parce qu'elle était si pure et concentrée, la petite fleur mauve a bu la goutte bleue et s'est redressée, plus brillante que jamais. Et sous la force de Lina, un chemin s'est créé dans la terre craquelée. Voyant cela, toutes les autres gouttes ont eu une idée. Elles ont compris le secret de Lina. Elles se sont rassemblées autour d'elle, les petites gouttes claires se mélangeant à la grande goutte bleue. Elles ont dit : « Nous sommes plus fortes ensemble, ta couleur est notre encre. » Elles sont tombées sur la terre, en faisant la première pluie bleue de l'histoire. Une pluie qui n'était pas effrayante, mais qui était lourde, forte, et qui a sauvé la forêt. Quand l'arc-en-ciel est apparu, il était le plus beau jamais vu, car il y avait un bandeau bleu incroyable qui brillait plus que tout. Depuis ce jour, toutes les petites gouttes du royaume des nuages savent que la différence est une force. Elles se rappellent que si vous avez une couleur ou une idée qui est différente des autres, c'est peut-être la seule chose qui a le pouvoir de sauver le monde. Et c'est ainsi que la petite goutte Lina est devenue une héroïne, juste en étant elle-même.